Daunas e sénhers, adishatz e planvengut dens Encontradas, uei la vòsta emission en occitan qu'ei dens lo Montanherés, aquò que's tròba en Biarn, a l'èst deu Biarn, a la termièra de la Bigòrra, que vam parlar deu país, descobrir lo monde e descobrir aqueth castèth aquiu, mès purmèr, qu'ac sabetz, lo purmèr rendetz-ve d'Encontradas, qu'ei òc qu'ei e qu'ei dab lo Fred. Ah! Oh! Uei qu'èm com los accents, tonics! Ah, tot dia qu'ensajam de parlar plan com cau, gramatica, conjugason, sintaxi, concordància deus temps, l'imperfèit deu subjonctiu. Mès ne parlam jamei pro de l'accent tonic, la musica de la lenga. E de bon matin, me soi levat, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Lo francés, qu'ei neutre, hòrt chic accentuat, lineaire, encefalograma plat. On le perd. Aucun accent, aucune intonation. Vite ! Un défibrillator ! Dégagez ! Anem ! A 200 ! Dégagez ! L'occitan, e coma la màger part de las lengas latinas, que canta mei hòrt. Macarèu de hilh de puta! Oh, enfin, bon. Sovent, los qui aprenen l'occitan que s'embarran en los libes e sonque. Macarèu de hilh de puta! Se la voletz gahar aquera musica, que la cau cuélher on ei, sus la particion de la vita. Sus la particion de la vita! Canta se gausas, tòca si gausas, com disèva Gaston Febus, que cau gausar e huéger la vergonha per de bon. E ò, que parlam occitan, qu'ei fenit lo temps de la vergonha, que comença lo de la fiertat! Enfin, se voletz trobar interlocutors, ne cau pas passar mesura tanpòc. Mès totun, la musica de la lenga qu'ei autant importanta coma la lenga era medisha. Sus la particion de la vita. E que's tornam trobar au castèth de Montanher, qu'èm en companhia d'un istorian qui s'apèra Guy Cassagnet. Guy Cassagnet, adishatz. Adishatz. Que vam parlar un drin d'aqueth Montanherés purmèr. Aquiu qu'èm dens un endret pro simbolic d'aqueth Montanherés, puishqu'èm dauant eth castèth. E'ns podetz explicar d'on ven aqueth castèth? D'on ven? De la volontat, segurament, de Febus. Gaston Febus. Gaston Febus, vòi díser Gaston III de Bearn, qu'ei son titre vertadèr. Donc Gaston III o Gaston Febus, drin a la fin deu sué principat, qu'a volut bastir un hialat de castèths dens tot çò qui possedè com senhorias. E ací qu'estó plantat lo castèth de Montanher. Donc, ua istòria particulièra, pr'amor qu'ei simbolic d'un punt de vista istoric, mès tanben d'un punt de vista sociau e associatiu, puishqu'a ua istòria pro modèrna tanben aqueth castèth. Ò. Qu'estó bastit a la fin des annadas 1300, 1370, 1380, e après que va passar au desbromb, a la destruccion, que cau aténer las annadas 1965, donc tot a fèt a costat de nosauts, i a 55 ans, entà véder ua associacion, non pas ua associacion istorica a la debuta, mès qu'ac va devénguer, ua associacion de volontaris que's van arrevirar las mangas e atacar a netejar lo castèth. N'an pas jamès imaginat que lo castèth poderé tornar estar çò qu'ei uei, ua maravilha. Mès qu'ei çò qui manca fin finala aquiu? Que manca drin la preséncia de çò qui èra, las construccions de qui èran. Bon, qu'ei drin dificil d'imaginar lo bastit reau. En realitat, que i avè ua seria de pèças tot a l'entorn deus murs, dab un corridor, un passadèr, o un passadís, com volhatz, e donc crampas entaus soldats, crampas au sud, espiant au nòrd a la fred e a la ventòla, i a pas qu'a véder uei, mès que's podèn cauhar, qu'avèn cheminèias. E lo lotjament deu senhor en faça, apuiat au mur de capvath deu nòrd, mès virat de capsús, que gahava lo solelh. Donc aquò qu'ei tot ce qui manca finalament uei après la restauracion, mès totun i a de causas qui son estadas sauvadas, i a pas qu'a regardar aquera tor aquiu, que perpausi de pujar acerà haut pr'amor que demora enqüèra de causas de díser sus aqueth castèth. E que's tornam trobar tot en haut d'aqueth castèth de Montaner, au bèth miei dera ventolèra, e qu'èm tostemps dab Guy Cassagnet. Guy, aquiu que vam parlar un drin de l'istòria d'aqueth castèth, perqué Febus a decidit de bastir aquiu aqueth castèth? N'ei pas brica lo hasard. Aqueth punt qu'ei estat causit en per'mor de la situacion estrategica e topografica entà poder bastir. Estrategica, ací, a un detzenat de quilomètres, qu'avem l'Armanhac. L'enemic ereditari, l'enemic de tostemps de Febus. Donc, qu'o calè marcar, qu'o calè arrestar. Lo Bearn aquiu, la Bigòrra aquiu, e ací un som de còsta plan isolat qui permetèva de bastir. Donc, qu'ei dit estrategic, topografic. N'ei pas la sola construccion d'aqueth tipe que hasó lo Febus, que n'i a mantuas, fin finala. Se hasè clar que poirem véder lo site deus autes castèths, qu'an hèt aqueth castèth en mème temps, qu'èran fòrça lords, 30 quilomètres, qu'acaba Mauvesí, 40 quilomètres, darrèr que i a Pau, la grana tor de brica, e donc quauques autres. Ací, a Montaner, qu'èm tot a fèt dens lo hialat deus castèths bastits per Febus. E qu'ei atau que s'acaba aquera visita deu castèth de Montaner. Mercés, Guy Cassagnet, d'aver estat dab nosauts. Hèra de gai. E dinc a las purmèras, donc, nosauts que vam contunhar aquera emission dab un encontre, encontre dab ua familha de carpentèrs deu país. En çò deus Cosson, pair e hilh que tribalhan amassa, carpentièrs e maçons au còr deu Montanerés qu'an pro de vielhs ostaus a tornar apitar, exemple sus aquera bòrda de qui va tornar víver. Qu'èm en tren d'arranjar ua vielha fèrma e que hèm de oberturas, que vam har oberturas que van estar finidas en brica de parament. Qu'avem drin consolidat, en pr'amor que lo teit qu'ei vielh, que i avè drin de quèr sus las carpentas, qu'avem tornat hicar planchas entà renforçar los cabirons e, bon, entà aplanar tanben, lo teit qu'ei nau adara. La maison qu'a mei de 200 ans, pensi. Qu'ei ua vielha maison qui n'a pas estat abitada pendent 60 ans a pus près, avant guèrra. Qu'ei mès interessant qu'ua maison naua, pr'amor qu'a un cachet dejà, e que permet d'embelir. que cau har atencion a conservar l'autenticitat de la maison tanben, en pr'amor que i a ua istòria au darrèr, que i a hèra de maisons que son vueitas sovent, e donc quan un ven que'u gaha l'enveja de tornar pedaçar ua vielha maison, que cau ajudar au mielhs. Bon, que tribalha plan lo hilh? Que va, que va, que s'i hè, que s'ameliora. Qu'ei l'òra de minjar, e alavetz sovent qu'anèu minjar en çò de la gran-mair, en pr'amor que hè bona cosina, alavetz. Que mei plas que non pas lo sandwich. E ò, e ò. Ne hasèm pas sovent a la gamèla. Que hè plaser d'aver lo petit atau qui torna préner la... E ò, que hè plaser, qu'ei mei facil entà tribalhar tanben, pr'amor qu'èi tribalhat pas mau d'annadas tot sol. Après, dab collègas e dab lo hilh qu'ei mielhs. Qu'ei un plaser tanben tribalhar en familha? Ò, ò. Ja, n'ei pas tostemps, non, n'èm pas tostemps d'acòrd. Alavetz, qu'a tostemps la sua, enfin, la sua idèa. La sua idèa, e ne vòu pas har com vòi, alavetz quauque còp ne va pas. E ò, en pr'amor, adara qu'ei eth lo patron. Alavetz que soi lo vailet. Artisans que n'i a dens lo Montanerés, que i a tanben paisans, agricultors, eslhevaires, e qu'èm dab dus aquiu, qu'èm dab Stéphane e qu'èm dab Sylvain, qu'avetz decidit, vos, d'apitar a Lombià, aquiu au ras deu Montanerés, ua espiceria. E'ns podetz explicar qu'ei çò qu'ei aquera espiceria? Qu'ei basat suu benevolat, qu'ei aquò lo riquet deu projècte, qu'ei lo benevolat, donc n'ei pas ua espiceria de tienut peus productors, que son benevòls, enfin, jo que soi productor, que soi lo sol, après que son vertadèrament benevòls, qu'avem l'enveja de servir a quauquarren, d'apitar quauquarren, d'aportar un ligam entre lo monde, e un endret, un lòc de vita tà's poder encontrar e escambiar, voilà, e nosaus, çò qu'ei interessant dens lo Grand Sud-Oèst, qu'ei, enfin, lo minjar e la bevuda, que, voilà, qu'amassa lo monde, aquò qu'ei segur. Donc, voilà, qu'avem ensajat de crear un endret on podem amassar lo monde. Tà plan compréner, tot çò qui's pòt crompar aquiu, que d'on ven? Qu'avem ensajat de har tribalhar los petits productors deu parçan, e donc, qu'avem ensajat de hicar drin de tot, e finalament que s'èm, enfin, que s'èm apercebut que i avè hèra de petitas estructuras que hasèn dejà venta dirècta, o mercats, o atau, e qu'avem ensajat de, voilà, d'amassar tot aqueth monde tà apitar un projècte, tà aver lo mès de causas que possible, lo mès de choès que possible taus clients. Sylvain, tu qu'ès productor de mèu, apicultor, qu'ei aquò? Exactament, non? Qu'ei çò que significa, abelhèr, qu'ei çò que significa tà tu ua estructura atau, qu'ei quauquarren de plan tà tu? Oui, completament. Qu'avem lo consomator dirèctament en fàcia, enfin, donc que podem batalar dab. E donc avem tanben las tornas que vendem los nòstes produits. Bon, tau moment, enfin, tà jo, tau moment que va, que pensi que tà tu tanben que deu anar. Mès non, que i a tot, que aquò qu'ei interessant, justament, de poder batalar, de poder explicar quin tribalham, quin hèm las causas, si i a dificultats, si i a, e atau tanben lo monde, si ne coneishen pas plan lo produit o atau, ben, enfin, que son curiós tanben d'aquò, en fait, de saber quin hèm las causas. Que t'as dit, Sylvain, que i a tanben ua importància deu hialat sociau dens un petit vilatge atau com Lombià. Tu, qu'ès a la debuta deu projècte, Stéphane, qu'èra tanben, i a l'aspècte productors, mès tanben hialat sociau. Oui, l'objectiu purmèr qu'èra de crear un endret, enfin, quauquarren de, voilà, un ligam, arretrobar un ligam entre lo monde de la campanha, per'mor qu'avem los neoruraus, que vam díser, enfin, o los implantats, com disen a la campanha, mès, voilà, qu'avem hèra de monde qu'arriban de l'exterior, e sovent de vilas. E atau qu'avem permetut au monde de s'encontrar, de conéisher los vesins, a còps qu'ei incredible, ne's coneishem mème pas entre vesins, donc qu'ei com en vila, finalament. Donc aquiu que s'èm podut encontrar e batalar e crear ligams entre eths, e entraide tanben entre las personas, deu còp. E donc ei super, qu'èra l'objectiu. I a lo costat comerciau de l'espiceria, aquò segur que, voilà, qu'avem besonh de tribalhar drin e har tribalhar los productors, mès qu'i avè sustot l'aspècte de sociau que, e, voilà, e que peu moment que fonciona hèra plan. Donc de productors que tornan investir fin finala lo vilatge, tà har de hialat sociau e tà har víver fin finala lo vilatge, que'n tornaram parlar. Que's vam interessar a un aute fenomèn, qu'ei la tornada de las vacas biarnesas au Montanerés. A Ponçon de Vath, i a un òme qui a decidit de's tornar crompar vertadèras biarnesas. Atau, au còr de las pradas deu Montanerés que pareishen com s'èran estadas aquiu despuish tostemps. De hèit, las vacas biarnesas que son mainadas deu país e, per tant, aqueras elegantas qu'an mancat desaparéisher. Il y avait 300 000 vaches en 1918 et qu'on en a eu jusqu'à 60 en 1978. Elle a servi pour faire la blonde d'Aquitaine et elle a amené le lait dans la blonde d'Aquitaine. Et on a dégringolé les effectifs de la blonde des Pyrénées à l'époque. Et progressivement, on l'a abandonnée par rapport à la blonde d'Aquitaine. C'est une vache qui est très rustique, qui permet de rester dehors toute l'année si elle le veut. Elle fait du lait, elle fait de la viande et elle faisait du travail. Et on a un collègue, Pierre Nabos, qui a deux vaches de trait. Et donc, elle permettait dans une ferme, en fait, d'avoir une multifonctionnalité. Guilhèm Pey-Maceió qu'ei un joen eslhevaire de Lescar, au ras de Pau. Uei qu'ei vengut véder lo Franc pr'amor que'u vòu crompar dus vacas. Pr'amor qu'avem a casa qu'avem dejà un tropèth, pas de biarnesas enqüèra, mentre que n'avíam ua, qu'ei de crompar vacas tà renovelar, e que'm soi dit, be, perqué pas ensajar dab la biarnesa, dens un purmèr temps, véder si vòlen har lèit, e sinon que haràn lo vetèth, com aquiu. Mes e qu'ei tanben important, qu'ei ua raça a sauvar. Donc qu'èm ben de m'i hicar. Que son vacas dejà qui son deu país, son de talha mejana, dab bons aplombs. Aquò qu'ei important taus terrens com aquiu, o tanben mei que tot tà la montanha, que van dens lòcs on d'autas raças non poderén pas anar. Après, de segur que's ved aquiu qu'an de grans còrs. Ua rauba romenda roja, que viven, que pèishen de tot, que son mensh selectivas que d'autas vacas. Son vacas tanben qui son mixtas, donc que pòden har carn com lèit. Qu'ei era, com vetz suu blason biarnés, que hè partida de l'istòria deu país, testimòni de tant de causas com los vòls deu Rice Wright. Los ancians deu vilatge que son contents de la tornar véder. Ah, aquí èra plan. Jo que n'i èi vist, mès pas a Ponçon de Vath. A Ponçon de Sus que n'i auè. Lo Ponçon de Sus qu'èra equipat en vacas bearnesas, mèma en bueus bearnés, tandis que nosaus qu'èram dab los gascons. Los qui èram coma açò a la còsta, si òm vòu, qu'aimàvam los bueus pesants, los bueus glands, tandis que lo bueu o las vacas bearnesas e tot aquò, qu'èra mès leugièr, mès alèrta, que de granas còrnas, los auts tanben qu'avèn còrnas, mès qu'èran mès raçats, qu'èran mès formats. Qu'èra lo nòste tractur. Alavetz, çò qui hèn, que tribalhava ací, que i avè tostemps un par de bueus e un par de vacas. Tostemps un par de bueus e un par de vacas. Vertat, shens las suas biarnesas, lo Biarn non seré pas exactament eth medish. E que deisham las biarnesas de Ponçon de Vath e que tornam a l'ambient, qu'èm tostemps dab Stéphane Dabancens e Benjamin Herrand aqueste còp qui'ns torna dab nosauts e que vam parlar d'agricultura e d'eslheuatge, puisque tots dus qu'ètz eslheuaires. Qu'avem vist aquiu de vacas qui son vacas d'autes còps, qu'avem encontrat un mossur qui'ns parlava de la faiçon de la quau se debanava d'autes còps, qu'avem passat ua periòda pro longa d'eslheuatge intensiu, e aquiu enqüèra i a un aute cambiament, puisque vos, per exemple, tribalhatz d'ua auta faiçon. Ouais, ben, qu'ensajam de tornar a las faiçons modèrnas, dab la modernitat e la mecanizacion e tot çò qu'a aportat la modernitat a l'agricultura, mès ensajar de tornar sus las faiçons d'eslhevar, de comercializar drin coma abans. Donc, tu que hès de poralha, qu'ei aquò? Ouais, jo qu'ei poralha, ouais. Donc, per exemple, per rapòrt a l'intensiu, on i a hèra de poralha au mètre carrat, tu qu'ès diferent, qu'as causit un aute via. Voilà, qu'ei la densitat, après qu'ensajam de har mei petitas estructuras, mei de plaça, mensh de densitat, e tà evitar de tretar en curatiu tostemps que. Non pas balhar de medicacions, qu'ei aquò de... Voilà, exactament. En fitoterapia, drin, e ensajar de non pas hicar produchs dehens. Benjamin, que vam parlar, tu que hès de vacas? Quiò, a casa qu'avem vacas de lèit e donc las vacas que pèishen com tostemps, pendent l'estiu que pòden sortir e que pòden pèisher e qu'avem ensajat de guardar aqueth ligam dab la tèrra e dab tot çò qu'ei naturau, quoi. Ok. Donc, i a pas, son pas de vacas qui son dehens, que i a aquò, pr'amor que i a ua tendéncia tanben de l'intensiu de gardar las bèstias dehens. Nosauts que pensam que las vacas deven sortir e aquò que balha un sens tà la nosta agricultura, qu'ei quauquarren d'important tà nosauts, pr'amor que tribalhi dab lo men pair e dab lo men hrair e qu'avem la medisha faiçon de pensar. Qu'ensajam de valorizar lo produch e deu còp que sia lo mei bon que possible. Donc ensajar de tribalhar de faiçon corrècta. Alors n'èm pas pro bio, enfin, los productors que son aquiu son pas tots en bio, mès qu'ensajam de causir los productors en foncion deu saber har e d'ua faiçon d'eslhevar e que sia corrècte, que resonat, que vam díser, ne vòu pas díser arren finalament, mès voilà, qu'ensajam de causir, n'i a pas ua charta, mès que sabem que los productors qu'ensajan de cambiar de faiçon de har, de los pairs o deus grands-pairs, de produsir, produsir, qu'ei sustot de har quauquarren de qualitat, e qu'ei çò que cèrcan lo monde tanben uei lo dia, donc. Qu'ei aquiu que s'arretròba, donc, lo monde de l'espiceria biarnesa, a Lombiac, qu'ei aquò? Bon, ben, que mercés, mercés, Stéphane e mercés Benjamin. Que vam deishar Lombiac, que vam deishar en Montanherés, mès purmèr lo darrèr endepec, qu'ac sabetz, de la nosta emission en occitan, qui s'apèra Òc Veituratge. Bonjorn! Dapòt Savòia, ai un concèrt que te cerca, en pas rendut, ai 3 oras de viatge. Ah, ben, i a pas gaire de plaça dins la vòstra veitura, eh? Zo sabi ben, zo sabi ben. E aquò me cal... Ah, non, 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 para, pòrti çò que fai una ora que lei cèrqui, li teni coma lei dents de la gula, me lei cal per la repeticion. Ah, buta, buta, buta vòstre braç aital, aital. E òp, qu'anirà, que poguèssi legir lei nòtas. Me cal far la votz. Oh, compreni, me podètz demarar, se vos plai? Oh, i a pas de rason. Ai un rendez-vous professional e me cal èstre a 11 oras, eh? Per un repais. Non, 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 zo sabi ja. Tenètz, ah, zo, sèm partits. Alara, sètz cantairitz, eh? Ai. Ah, ai encara una guitarra dins los pès, mès... Una guitarra qu'es pas una guitarra, qu'es una viòla de l'epòca romana. Ne coneissètz res? Pas brica. Non, sei cantaire. Cantaire de cançons de trobadors e de trobairitz. Ah, sabián cantar de cançons en aquela epòca? Òc ben, coma d'aquí. Ah, i a pas ges de nòtas, i a pas que de letras. Non, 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 d'aquela epòca i a pas de nòtas, lo monde cantava coma volián. Ah. Escota, ai 3 oras per repetir aquel concèrt. Allez, anatz-i. Campèla lauseta, mon ben, ne joies la... E lo tipe que cantava aquela cançon ganhava sa vida? Ah, ben, de segur. Ah. Que vos agrada? Oh, fòrça. Ah. Si ben es, oh, es magnific. Es de Bernat de Ventadorn, lo rockstar de l'Edat Mejana. Oh, en aquel cas, alara. Escota, e se cantaviatz coma ieu? Auriatz l'impression de vos permenar de castèl en castèl, coma los trobadors a l'epòca de Alienòr. E ò, anam passar 3 oras de viatge, eh? A l'epòca mejana, te, sembla que vesi de tsars, de chivalièrs e de princessas e de castèls fòrts sus de camins tòrts. I a pas de nòta. Allez, zo! Un, dos, tres! Uau! E qu'ei la fin de Contradas, e òc, la vòsta emission en occitan qu'ei acabada, mès qu'ac sabetz, pas cap de problèma, que's tornam trobar tot dimenge sus France 3 en alternància dab Chirita e tota la setmana, cada dia, sus la cadena Noa, en fin de matiada. Adishatz e bona setmana.